Kardom Karbi Anglong, pini lam arjan ke halo, non kimi alun kanarjan. Alun kanarjan amen ke halo, Che-o Nangne Kai Isi. Labangso alun kanarjan mate video album ilitum prapjin pen share production nang langlong ita prangpo. Lasi pini labangso alun kanarjan aputhak ilitum labangso lam arjan pen angton lang-ik lonang. To tangte a video le start ik lonang. Che-o Nangne Kai Isi, labangso alun kanarjan mate video album along tum cheparjan thek-ik longpo. Kachethang klong mate arje kimi na actress alang sitame inutlo, alangli men Sami Kiron Engtipi. Kiron Engtipi aphan ilitum labangso alun kanarjan mate video album along alang cheparjan ilitum thek-ik longpo, arje dingklui pen alangliphan cheparjan video puthot lang-ik longpo ilitum Share Production YouTube channel along. Lapen labangso alun kanarjan along cheparjan abangphu mate actor amen ke kachethang klong YouTuber mate actor alangli men Generation Hanse, alangliphan sitame ilitum labangso alun kanarjan mate video album along alang cheparjan ilitum thek-ik longpo. Che-o Nangne Kai Isi, labangso alun kanarjan along cheparjan rapet atum Kiron Engtipi lapen Generation Hanse, alangtum labangso alun kanarjan along cheparjanji chelonji ma chelongle, nangtum comment box along tokenam chenik tha. Labangso alun kanarjan mate video album ilitum prapjin pen Share Production YouTube channel along mate YouTube achetai along ilitum langlong ita prangpo. Nangtum lason a video kaike lang-ik verji pute nangtum labangso a channel aphan subscribe iknon. Pini lam dang langsi kangtonlo, kurvangthu.